Walah. Sore iki, Mbak. Ku muntah apa mesinge? Muntah. Lara apa ya? Hah? Lara apa ya? Enggak tahu. Muntah darah, Heeh. Indikasi asam asam lambung. ya indikasi. Hmm. Tapi keduanya langsung kayak gini. Langsung itu saya nelpon teman-teman ambil ambulan langsung langsung bawa ke RSA. Oke. Ah dikandani semua. Bugal nganu. Turu nggon apik. Nah kan ngene aku ngerti nih. Berarti ki ngene nggon status. Delok ning statusnya bugel. Tekonmu bugel orang ngerti ya coba tak tekon. Nah terus aku nganu kapsul. Mbak kapsul kan. Terus yo loro. Apa lorone radang usus. Ning di ning Bukan radang. Anu kok indikasi ning di ning ruang ngendi? Orang ngerti sih anu Mbak kapsul. Ning ruang Gatot Kaca. anu Bima. Terus ya, baru putrane ngono aku. Ngebel. Iku kowe ngebel si adine bugel cilik. Aku bugel. Ning kuwi dijelahine Bima 308. Ini baik semua. Oh. Ini aku undangan ini, Mbak. Hasilnya apik abel ya. Hasilnya bagus semua. Iya. Cuma ada indikasi satu apa loh, lupa. Mau sampai dian juga kok. Loh, Di rongsen. Rongsen sama di apa? USG. Kok anu ya muntah darah kaya apa ki? Kental-kental ngono ya. Nah, kayak anu itu. Itu muntah darah di sini tuh di Oh, di rumah ya. dua, tak kira. dua kali. Terus yang di rumah sakit Hah? itu 3 kali dibersihkan. Oh. Dipakai apa namanya? Selang. Oh. Selang langsung di apa namanya? Dikuras. Kuras pakai kayak model apa ya? Alkohol itu bukan alkohol apa sih? Infus, Di air infus ya. Ini keluar lagi. hmm. Ini bal-balan ini. Iya. Kok modelnya nganu? Tapi nggak sakit loh, Pak. Terus Enggak, kuwi merasakan obatnya apa? Dikai obat apa? Apa mau? Iki nek di rumah sakit orang berobat malah. Infus ya. Infus mana? Infus tapi obatnya obat kabeh. Iya, dimasukkan dalam infusnya itu toh. toh. Cuma kasih obat 3 iki. Tapi ngisinya buang airnya kan Biasa. biasa. Oh, ya berarti ukuran nganu usus besar ora iki. Ora kuwi. Jadi ning sandung usus besar. Durung masuk. Nek misalnya ini usus besar mesti darah iki mau dicampur nganu. Oh, udah. Metusan. Betul. Heeh. Oh, lewat BAB. Lihat BAB udah. Oh. Tapi saya nggak merasakan apa-apa. Diare kok tuh. Kaya di Orang diri ora. Enggak, dia nganu. Keras kok, Pak. Karena ini berdarah ya. Enggak berdarah. Kemungkinan sisa ini, Pak. Saya curiganya sisa muntah-muntah itu. yang kemarin belum keluar. Kan saya langsung suruh puasa, 2 hari suruh puasa. Suruh apa sih? Ya, Nguras kayak iki. ini orang operasi ya, Pak ya. Enggak, operasi. Aku muntah pertama ki habis itu biasa kok. Kayak orang Mbah. Aku kan lagi. Aku ya heran. Tapi sebelum muntah-muntah sampean anunya apa? Darah apa? Sebelum muntah aku ngopi aja. Pagi. Kemungkinan saya sakitnya itu kebanyakan kopi kurang air putih. Itu indikasi saya loh, Pak. Indikasi saya yang bikin sakit itu. Karena apa tiap hari itu sini sakit. Oh, punggung. Punggung kok. Ginjal enggak ya? Enggak. Ginjal baik, baik ginjal. Ginjal semua baik. Mbak, ya itu kemungkinan kekurangan air putih. Minum air putih. Ana ono saiki nek reti ngono kuwi Ya harus banyak air. Heeh, wis ngono Air wae. putih sama anu. Kopine dikurangi. Tinggal kopi. Kalau anu ya yang
bukan kopi yang itu, kopi yang alami. Itu kan kopi saset tak beli. Oh iya, nek kopi saset itu wis. Ya mungkin bisa kedaluarsa atau mungkin kopi lama. Iya. Apa penyimpanan baru nih penyimpanannya kurang bagus kan lembab. Kopi itu nek misalnya kan iso lembab juga. Kayak saya obat itu tidak benar. Nah, dia terus akhir ini yang di Nanti pernah dino seminggu. 5 dino. Ada anunya Pak. Nek hasilnya bagus semua. Semua bagus untuk anu. Nah, hasilnya toh. Tapi kan kenyataannya pada waktu itu kan memang muntah darah, jur. Sama itu kok. Nek paru-paru ini ndak ya? Enggak. Ya nek gejalane sampean wis ngerti kuwi ya aja dilakukan lagi. Yang menghindari itu anu Pak. Heeh, wis. Nah, saiki prinsip nganu wae. 3 kata. Lambem, Iya. ta? Mulut, telinga, hati. Ya nek wis tau ngombe kono ya wis tau rasa. Ngono wae saiki. Hindari yang Hindari ngono. bener-bener. Heeh. Nah, Mbak kira apa Mbak? Ojo melu-melu bati. Ojo melu-melu bati. Hati guys. Tua-tua keladi ya. Asli Mbak. Ayo ojo melu lorong ngono kok malah nambah Kamu itu dia kan. Apa nggak tahu ini dan tindakan yang anu apa? Ya pokoknya normal lah dia. Iya. Setelah diobati itu normal. Ya moga-moga ini kan hanya sebagai peringatan aja. Moga-moga selanjutnya itu bisa menjaga dan insya Allah nanti saya bisa kumpul-kumpul konco-konco. Pelajaran yang sangat berharga. Iya. Saya baru rame banget lah. Karena tak sering rame. Sing itu boleh. Karena baik bukan begitu bukan. Di nyambi. Buka Pak. Monggo silakan. Mas apa? Yes, alhamdulillah nek wis kondur ki atine wis Iya, lega. wah lega banget. Yes. Lega. Nah, Surga dunia benar. Orang repotke keluarga. Ini kan gue. Ayo. Bojomu rono enteni kuwi ronarini kan ya repot to kuwi dadine. Nek ning omah kan wis penak. Dikei anu. Nah iya. KPI rezeki ya toh. lah iya. Rezeki tidak harus duit kok, kesehatan kan ya rezeki yang Yo kuwi mau kudu tok ngeling meneh peringatan. Ya tambah sira. ah, iya. Peringatan iki kudu anu warning lah. Iki ngene-ngene. Ya kudu hati-hati meneh. Piye? Njogo. Ya, sementara iki istirahatnya dijogo. Nah, itu. Nah, kuwi ya mau ndak mau dalam 1 bulan iki nang omah. Jam 10 bubuk ya wis arep Oh ngopo. nggak bisa ini Pak. Eh, Ini kegiatan masih anu Lah ya tapi kegiatan tuh kalau keadaan mau kita mengurangi lah. Kudu manut bojo, ngono, Mbah. nah, iya. Nah, Mengurangi untuk kegiatan anunya mengurangi. ya nek kurangi anu lah, ora terlalu. Ngene iki sing repot ki malah keluarga lho nek kowe lara ki. Ya kelingan sakit. Kegiatan. Ibu-ibu yang nengok Mas Boger. Ayo ngekek iki ono tamu tenan. Alhamdulillah Mas Boger sudah pulang. Ya memang alon-alon. Ini Ya, kita Mbak perlu Titin, proses lah. Mas Boger udah pulang nih lho, tambah lemu. Lemu Pak. Lemu. Terus suspek ya kudune. Oke. Ngene, Boger kok lara ya get-get wong to. Boger kok dilawan ngono lho. Tumbang. Relawan wani mati wedi ngelede. Ayo to Pak. Pak Tony kok kaya ngene lho Pak Tony.
Ya sembodo ya. Pak Tony yang ning rumah sakit ngancani neresan. Oh. Anak putune kan lor. Hmm. Dikasih apa? Kurang cair. Yuk, kontrol kapan nih? Kontrol tanggal 1 Agustus. Agustus. Tapi anu ya, indikasi yang pertama dokter apa? Anu, Lambung. lambung, asam lambung ya. Heeh. Eh, Ada bakteri di lambung apa anu. Kayak itu anu nih. ya, berarti Indikasi dokter. berarti pernah anu ya di penyakit mah sampean dulunya. Dulunya? Enggak. Enggak. Masuk rumah sakit baru 1 kali. Oh, Ayo, ini baru cobaan ini banyak ya. cobaan. Oh, aku dia masuk rumah sakit. Ora tau ning rumah sakit seminggu kae gara-gara darah tinggi. Macam aku juga wong mah. Sakit. Iya. Nguling-nguling, Bang. Iya, karena sing sentok jantung apa hatinya toh nek asam lambung orang gitu. Mah orang itu kan usus. Nanti diriwangi bengi-bengi anu kan nang klinik kok. Yo kan berobat. Tenan nek ora ngono wis ora betah. Pas waktu aku nang Jakarta. Ya alhamdulillah. Kalau di rumah sakit ini, terutama mental. Ayo. Betul mentalnya kuat aduh don anjlok. Iya. Utama mental, Mbah. Asli. Tak kira kanca-kanca kuwi udah hapus sih, Mbah. Nanti Dik tak tulungi iki, Dik. Apa modelnya? Dik tak jak obat tak jak anu iki, tak kono anu. Halune gede banget. Halusinasinya untuk karena dia sakit. Ya gimana ya? Di rumah sakit stres. Sampai semua teman-teman jiwa di telepon dengan karena dia gimana ya, terlalu berpikiran stres sekali lihat di rumah sakit kayak gitu, tidur nggak bisa apa kayak itu. Malah menambah sakit tuh. Iya, kalau mental kita nggak kuat wes asli don kayak aku ini medon baru Pak suruh puasa 2 hari puasa ya, tapi kan mendadak kaget, saya nggak persiapan untuk puasa, ntar cairannya dikeluarin semua. Ini selama 2 hari nggak minum. Wah, wis Lemes ya? melayang, bukan melayang, hayalan terus. Bahkan itu sampai rumah minum kelapa muda. Wah itu ya udah menghayal yang enggak asli ya. Balas dendam. Iya, tapi itu habis itu diam-diam tidur hilang kan hayalan itu. Tangi lagi, woi bangun nah, menku menah di aneh dengan jadi pikir. Masalah ngene. Kuwi poso. Iya, mung cegah nek misalnya kan engko nek misal dokter dikasih ngene operasi. Iya itu. Tapi oh iki enggak perlu operasi. Nah itu. Bener, Pak. Operasi ini mesti kon poso sih. Nah itu. Itu nek anu lho misalnya iki perlu operasi enggak? Kalau enggak ya udah berobat ini udah oke, lancar normal berarti tidak operasi. Nek isih muntah ki mau. Iki mau ususe mau sing dianu. Tapi anu ya, muntah darahnya akeh lho. Iya. Buahnya ini Pak hampir segini loh. Nah ya makanya. Oh temanku ya dikon puasa loh. Bener. Sampai stres. Jadi puasa di rumah sakit sama puasa di rumah lain ya saja. Bener. Bedanya piye bedanya? Hah? Beda. Kalau kita ya orang yang biasa ya puasa di rumah iso ngapusi, di rumah sakit tidak bisa bohong. Asli. Iya. Kayak aku ya ngapusi ra iso. Coba tak tes dikuras masih ada makanan atau minuman enggak ketahuan, Pak. Kalau di rumah ngapusi uang isak poso-poso. Nek rumah sakit guys ya. Misalnya kan bukan Kalau dia bohong, diulangi lagi sampai kan. Kalau kamu enggak puasa, enggak mau saya operasi ya karena resiko nyawa itu. Gitu. indikasi untuk menentukan hasil lagi gue mau Mbak. Jadi makanan gimana nanti mempengaruhi gimana ya wis ora iki wis hati bersih lah.
perut bersih. steril. Nah, kuwi malah mung cairan minum ora masalah. Nek minum oke. Masalah kuwi nggo kekuatan to. Ini nek makanan kuwi sing nganu ora. Nek anu kan ana infus, Mbah. Infusan ada. Cuma takutnya itu kan ada bakteri yang masuk karena udah steril, ada apa-apa. Ya enggak, dokter enggak mengetahui ya, itu yang Iya. takutnya. Karena itu juga resiko gede sekali kayak kemarin. Serang dawa lho, Mbah. Sak pengacasannya dawa nih, Mbah. Mlebu ya. Tekan kene ya. Dilebokke ning itu lho. Masukin Iki ana kamerane, Mbak. sampai ke serang. Ana kamerane kuwi. Kuwi nggo Lewat hidung. Hidung. Dek dokter ngerti to bolong-bolongan iki ngene. Dia Kuwi itu ya kok aneh iso mlebu ngono lho. Dadi alhamdulillah itu dapat jalur yang benar. Mungkin nggak tahu loh, Pak. Masuk gini keluarnya mana? Loh dia tak? Iya. Hidung sini set langsung neng di lambung. Set piye? Ayo, kalau orang lain nggak anu ya, kalau cuma mau biasa aja nggak mampu. Kok ada rumah sakit yang anu kok, Pak? Nggak anu kok. Masang gue ndak Nggak bisa. Nggak berani resiko. resiko. Segini lo panjang nih kemarin. Nah, segini pas nih. Nah, segini melabu, Mbak. Yes. Ini buat bersihin perut. Lambung-lambung itu. Berarti yang gue sepet dubat ya, Mbak. Sama lagi set dikasih 160 ml ya. So masuk buat ning kene sus anyes ning apa iki anyes banget ya wong anu kae, Mbak. Set bagus sekitar 160 to. Pipet ditabut niki gon wadah kae. Cetik buka kaya keran ya sos keluar hitam. Merah, hitam kayak model camcau lah jadi ya. Ya kayak kotoran tadi gitu. Iya. Keluar gitu. Waktu itu kemarin yang anu hitam sekali. Sampai sekitar 4 kali lah. 3 kali 4 kali. Baru bersih. Kuning, putih, baru sabun itu baru bebas. Kalau anu belum boleh. Ini dari anu ya, darah batuan itu ya. Iya, heeh. Kok penting ini ya. Ya kan Seperti hati, anu ya, seperti hati ya. Kayak hati dah, kayak anu. Kok kayak hatimu kerawak ya. Oh, kayak nah apel kok. Kuwi nganu, Mbak. Kuwi iPhone. darah. Darah sing wis kotor. Udah kotor Jadi kayak kayak ngono, Mbak. Ini hasilnya. Nek antine ya ora iso krowok to, Mbak. Itu waktu batuk di rumah ya. Heeh. Itu yang kedua itu. Yang Keluar kedua. Masya Allah. Kuwi napa karo rokok ya, kan? Rokok ya mungkin ya. Kayaknya rokok enggak anu. Ora Kopi pengaruhnya gede. kopi gede sekali pengaruhnya. Dia dari dokter nggak boleh minum kopi gitu. Apa gimana? Ya tidak boleh. Tidak boleh minum kopi, tidak boleh minum kopi. Nah, ya sudah kalau gitu ya dieling-eling. Nah, iya. Dicatat tenanan ya kuwi. Rasa Nah, ini yang pertama. Keluaran pertama kayak gini. Sebut nih. Ini keluaran pertama nih. Ini lumayan loh, anu ya. ini hasil yang pertama ini. Ini batuk yang pertama ya. Heeh. Dibalik. Ini hasil yang pertama ini. Alhamdulillah. Setengah yo masak anu semua kedua di kamar mandi. Ya, semoga cepat sehat lah kembali lagi gitu. Lihat nih ya, terima kasih atas doanya. Loh nih, alhamdulillah udah sehat. Doa teman-teman. Dan ini ya sebagai tali kasih dari rekan-rekan untuk Mas Bugel biar lebih semangat lagi. Mohon diterima uang sosial. Terima kasih banyak, Mbak. Semoga ya hanya sedikit tapi kan tondo tresno itu.
sehat selalu tentunya. Siap.